Hello and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox. And today, as always, on Zoom we have... どうも、石井てるみです。今週も外資系裏技英語元気にお届けしてまいります。よろしくお願いいたします。How are you, Terumi? 超元気だよ。超元気。から元気だよ、から元気。What's から元気 mean? から元気は Is it like 激元気? 激元気激って何 Extremely? Like No, 激動、激動。からは、から means empty. から元気。Empty happiness. Empty 元気。So it's like, から元気 is like, actually you're not 元気, but you're like pretending or like you're trying to be 元気。Okay. みたいな時は、から元気。とかよく言う。Well, it's なんかちょっとジョークというか、自虐的に。うん。Is that putting on a brave face? Putting on a brave face. Brave face? Yeah. へえ。brave って勇敢なってこと Yeah, that'd be like から勇敢. Like putting on a brave face. When you're not very well, you're not very happy, you put on a brave face. Yeah, so you pretend To be, yeah. that, to be brave. Yeah. I see. So tell me, have you ever met these people who are really, really good at saying what they think, delivering their opinion? Like they're quick, succinct, efficient. Every time they say something in a meeting, it comes out perfectly formed. なんか何かを言うときにすごくいつももうなんか芯を食っていて手短で長ったらしくなくて何でも言いたいことをスパッと伝えられる人いるよね。Yeah, I'm so jealous of those people. They do so much well, you know, in the meetings they always get their way. They come out and they say something and it sounds like they've written a speech. It's just perfect and it really kind of feels like President Obama speaking at the same time. It's just fantastic, don't you think, Terumi? そういう人をすごいジェラス、羨ましいって思うのは私もすごいわかります。でもなんか今のさ、なんかなんとか、かんとか、かんとか、かんとかっていう喋り方ってなんかすごい英語っぽいよね。Yeah. Well, Sounds so English. Yeah. Well, like, みたいな。Well, I actually was doing that a little bit deliberately there because... わざとやってたんだな。なんでですか Because just to really highlight how, often when I speak, I'm not very good at giving my thoughts efficiently. And often as I'm speaking, I kind of decide what I think. BJ もそういう風にこう、クリスプな内容でパッと簡潔に要件を伝えることが苦手 Very You don't sound 苦手。 like, very 苦手。Well, 多分many people are 苦手だと思う。最初からうまくできるわけではないと思うんだけど、だから、私もよくやりますよ。だから喋りながら考えるってやつでしょ Actually, and in my personal life, sometimes actually talking about something helps me decide what I think about something. It's actually the process of talking about it. It becomes real. And today, because this is very natural, very normal to be, to have to think with your mouth like this, we want to introduce a really strong 裏技 to help you get to the end point. ということでね、話しながら考えるっていう人はそういう人はたくさんいると思うんですよね。簡潔に自分の言いたいことをパッと伝えるっていうのはすごく難しいことで、喋りながら自分の結論とかが途中で出てきたりとかすることが多いと思います。そんな時に自分の話を着地させる時に使えるいい裏技フレーズがあるということです。Okay, so BJ, what's the 裏技 phrase? In a nutshell. I really am jealous of those people. I am so the type of person who talks too quickly and too much. BJ はそうやって簡潔にお話をできる人をとても羨ましく思う。Wow, me too. 私も羨ましいし、BJ もね、なんか結構長く、しかも早口で喋ってしまう。たくさん喋るという癖があるって言ったけども、私も結構そうなので、そういう人羨ましいなって思うのは一緒です。Yeah, what we call those people are articulate. These people are very good at articulating their opinions and they are very articulate. そういう人たちのことを articulate. Yeah. They are good at articulating. Yeah. So it's both adjective and a verb. Yeah, to articulate
and to be articulate. Now, I've just realized that I've said those words is the spelling is identical, but you actually pronounce them differently. スペルは同じだけれども、プロナンセーションが形容詞か動詞かで変わってくるんですね。Well, here's a little test, Terumi. Okay. A, articulate. B, articulate. Which one's which? チョコレートみたいな感じだったな。chocolate. でもチョコレートは言わないな、chocolate. 待って、articulate が articulate ね。articulate. So the first one I think is adjective and articulate is a verb. Yes. よかった Yeah. イエーイ And I am not very articulate. I don't think. Well, I think you are, but BJ 曰く BJ は not really good at articulating、ってことなのね。Okay. articulate っていうのは、まあ、直訳すると発話できる。話す能力がある。っていうことですけれども、こういった文脈でよく使うんですね。articulate. Okay. Often when I've got something on my mind, it's actually by articulating it out loud that I come to a conclusion about what I think about a topic. 何かを考えているときには実際に声に出して話しながら考えて、話しながら自分の考えもまとめるというそういったタイプってことなのね。Okay. And often in comedy as well, often I'll go up with no jokes. And 怖Really? yeah. お笑いの舞台に立つときも丸腰で。丸腰 means you don't have anything with you, but no weapons with you なんだけど、その状態で舞台の上に立つことがあると。Well, or maybe just an idea, just one idea. And then actually by processing the idea with a microphone, then I end up finding what the joke is. なるほどね。まあちょっとした材料というかネタはなんとなく頭に入れておきながら舞台に立って、まあそこでマイク持って喋りながら最終的にじゃあこのジョークで落とし込もうっていうのがもうやりながら浮かんでくると。すごいそういうことはよくあるよね。Yeah. And then, often at work, if someone asks me a question, suddenly I might just start talking. And as I'm talking in the meeting, let's say a brainstorm, it's at the end I slowly work out what I want to say. なるほど。お笑いだけじゃなくてお仕事の現場でも、まあ誰かが質問してきたとして、すぐに答えってなかなかね、出るものじゃないから、私も相談とかを後輩に受けてても、まあ喋りながら考えて、喋って、そのうちに考えがまとまってきて、最後に落としどころが見つかる。っていうことはよくある。Yeah, and that 落としどころ, when I find that end point, the way I introduce it is by saying, well, in a nutshell, this is what I mean. その落としどころが見つかったときに使われるのがこの in a nutshell. In a nutshell. This is what I mean. In a nutshell だからつまりナットシェル、ナッツのシェル、ナッツの小さい殻に入れるとっていうことだから、まとめると要するにっていうことだ。Yeah. 結局言いたいのはこれだよっていう、このポイントだよっていうすごくちっちゃくクリスプにまとまる瞬間に使うフレーズってことですね。And I think this phrase is another one from our favorite Englishman, William Shakespeare. シェイクスピアから来てるのこれ。Oh, really? Wow. I think so. I think it was in Hamlet, the play Hamlet. すごい。ハムレットでシェイクスピアが書いたんだ。In a nutshell. I remember my French friend. なんかフランス人の女の子の友達がいたんだけど、その子がね、実はこの in a nutshell ってすごいよくね、メールで使ってた。Oh, really? yeah, so that's how I knew this phrase. なんかなんだろう、彼氏とこうなってこうなって、あだって、そうなってこうなって、in a nutshell だってなかったかみたいな。そう、だからヨーロピアンな言い方なのかな、関係あるかなわかんないけど。Maybe she just heard a good podcast about it. 結構前だったけど、まあいいや。Okay, so this phrase, Terumi, has two functions. はい、このフレーズには2つの機能があります。So what's the first one? Well, it's just a standard phrase that means briefly. briefly 要するにまとめるとっていう意味で、普通に言葉でも使えると。briefly、まとめると要するに。For example, Ruben, how have you been recently? I mean, I've been busy, but in a nutshell, I'm good.
おー、まあまあ忙しかったりいろいろあるけど、まあまあ、ナッツシェルに入れるといいよ。Yeah. おー、なるほど。 You know, かっ no, こいい no, な。 no details, just in a nutshell, good. ね、to put in a nutshell って言わない。put Ooh, in a nutshell, no. I would say in a nutshell. in a nutshell か。OK。Yeah. OK。言わないか。 Did your French friend say to いや、言 put った it 気 in a もす nutshell? る。to put in a nutshell かなだった気もするけども、in a nutshell で大丈夫。Yeah. OK。Sounds like a recipe or something. You put it into a nutshell and you put cheese on ね it ナッ probably. ツ、ナッツの殻に詰めてくださいみたいな。 Um, レシピみたいに聞こえてきましたけれども。OK。in a nutshell, I'm good. it kind of means I don't want to explain anymore. So if in a nutshell, we split up. In a nutshell, my boyfriend and I split up. That means we split up and I don't want to talk about it. ああ、じゃあもうちょっとこれ以上説明したくないっていうようなニュアンスもあるんだ。まあ、要するに、もう別れたんだよね、みたいな。Don't ask me anymore! みたいなニュアンスもちょっと入ると。まあ、別にネガティブなことだけじゃなくて、No, no. で、別にいいことでも使えるけども、まあちょっとその、男女のいざこざで最後は、in a nutshell, well, we broke up だったら、まあもうそれ以上聞かないで、みたいなニュアンスもちょっと入るよという方ですね。But there's also an urawaza in this phrase as well. It's a self-preservation urawaza. さあ、二つ目のファンクションとしては、self-preservation 裏技 Hey, stop, ちょっと待ってね。辞書で調べさせて。self-preservation preserved flower って言うけど、保存されたみたいな。自己防衛みたいなこと。 It's, jikoboe. To save yourself. to save yourself ふんふんふん。自分をセーブする。自己防衛。self-preservation. Okay, so this is also for self-preservation. Yeah. So when, let's say you're in a meeting and you have been talking too much and you realize because you've talked so much, what you actually want to say isn't very clear. You can use this phrase, say in a nutshell, and then you can repeat what your actual point is. おー、なるほど。仕事現場でもずーっとちょっと喋りすぎちゃって、で、自分が今まで喋ってきてたことがクリアかどうか、ちょっと自信がなくなってしまった時に、まあちょっと間を置いて、まあでも、要するにこういうことですっていう時のその要するにが、in a nutshell っていう、そこのフレーズになるということですね。And I think the real true secret of this urawaza is you don't actually have to sum up what you've been saying. はは本当にサムアップ、本当に要約しなければいけないというわけではないと。Okay, what do you mean? Well, like, for example, if you've just changed your mind during the speaking or you need to make a decision at the end, and even if what you've been saying doesn't lead to that decision, you can still use this phrase and everyone will assume that is the decision. なるほど。じゃあ何もその長ったらしく自分が喋っちゃったことのサマリーである必要はなくって、まあ途中で自分の意見が変わったかもしれないし、途中で何か自分の中で決断が出たかもしれない。Yep. 要するに今まで喋ってたことと内容が必ずしも一緒じゃなくても使っちゃって大丈夫だと。ね、このフレーズを置くことで最終的な自分の結論っていう感じで相手も聞いてくれる。だからまたちょっと調子を整えるときにも使えそうですね。You know, often when you're discussing something, you'll say something like A plus B まとめてみますと C. You know, there's like an order. But with this phrase, you can maybe go A plus C, E, F. In a nutshell, let's do G. And なるほど。 nothing's connected. なんか A と B はまとめると C なんだけれども、そうじゃなくて A と C まとめてみると E だったり F かな。やっぱり in a nutshell を G にしましょうって言っても全然脈絡なくても、まあなんとなく OK になると。in a nutshell の最後のところだけ人は結局結論こういうことなんだなという耳で聞いてくれる。Yeah. というそんな魔法の裏技フレーズなんですね。So let's hear it in action. OK。Hey, Ruben. Hey, BJ, quick question. Go for it.
we have extra budget this month, and we have to spend it. I'm torn between spending it in Japan or Singapore. Any ideas what you would spend $200,000 on? $200K on marketing. Yeah, for the marketing budget. 200K. Maybe. Oh, do you know, we could do some Facebook ads. Oh no, actually. That promotion we did with the English language journal. Maybe more traditional publicity. Maybe. It's a lot of money to spend. Does it have to be spent by the end of the month? Look, if you aren't sure, it's fine. I could ask someone. No. In a nutshell, we should do a collaboration with a popular English YouTuber. Collaboration, yeah. Yeah, sounds good. Yeah? So the budget is Team Japan's? In a nutshell, yes. Great. All right, good work. Thanks. So in that conversation, could you hear that BJ didn't really know what he was saying? He was rambling. はい、今の会話で BJ は自分で何を言ってるか分かんなくなっている状態でしたけれどもね、ramble ってのはだらだら長く話すっ Yes. ていうね、自分でもう着地点がよく分かってないから、まあ話しながら考える。これ私もよくやっちゃう。I'm doing this when recording this podcast, I think. That's not true. いやでもたまにやっちゃってるよ。まあいいや。まあいいや。まあそれ置いといて、まあ今の例だと、まあ BJ 自分で何言ってるかよく分かってないけど、まあ最後に in a nutshell。結局にどういうことっていうので、バジェットは Team Japan のって言ったら Yes っていう結論に落ち着いたということで、そこさえ分かれば OK っていうね。結局何が言いたいのってのは会社でも本当によく聞かれることだから、ね、このフレーズ知っとくといろんなところで使えそうですね。Okay? Okay, so let's look at the steps in using this phrase. Okay. Okay, so step 1 is you have to notice, you have to be aware that you are rambling. なるほど。まずはステップ1としては自分の話長ったらしくなってるな、自分でもどこ行けばいいか分かってないなってのをまず自分で自覚する。Yeah. Okay? So when you've noticed that you're rambling, don't get stressed, just calmly be aware. なるほど。だらだら話が長くなってしまってるなっていうことに気づいたとしても別にそこでやっちまったとか思う必要は全然なくって、まあ、ただそれに冷静に気づけば大丈夫と。はい、OK。And maybe you notice you're rambling because you can tell that the audience is no longer focused as much as they should be. オーディエンスが全然聞いてないななんていうその聞いてる人の反応で自分の話が今全然要点をついてないんだなっていうことが逆に分かることがねありますね。And then step 2 is within that rambling process, you should decide what you really want to say, what the most important thing to say is. はい、ステップ2としましては、rambling、だらだら話長くなっちゃったけれども、結局最後結論として何を言うべきかというのを自分の中で決めます。And then step 3 is you stop and you just say in a nutshell. はい、ステップ3としましては、ストップして、ちょっとポーズなんか置いてから、in a nutshell。要するに、と前置きをします。And do you remember, we've used this before, like changing the tone. I think, do you remember, look, I'm not trying to convince you. It's kind of similar here. You change the tone by saying, stop, in a nutshell. And everyone who wasn't listening should listen. なるほど。ね、外資系裏技英語で今までもご紹介してきましたけれども、ちょっとトーンを変えて、みんなのアテンションを引くためにも、モードを変えて、Look, I'm not trying to convince you. あなたを無理やり説得しようとしてるんでありませんの時もやりましたけれども、ちょっとトーン、モードを変えて、要するにっていう感じで、周りからのアテンションをまた引き戻す作業をしなければいけませんね。And then finally, step 4, you've changed your tone, you've said in a nutshell, and then say the most important thing that you want to communicate in a short, articulate way. はい。in a nutshell を言ってモードを変えた後には、最後に自分が
一番言いたいことを簡潔に articulate 発話しましょう。articulate way ってのはどういうことだ？Like efficient, clear. Yeah. Clear. What you can't do is say, in a nutshell, da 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 da. It has to be, in a nutshell, I think this. それちょっとお笑いでありそうですよね。ナッツシェル要するにって言ってその後もダラダラ喋ってたら全然ナッツシェルに入ってないじゃねえかみたいになっちゃうので、そうじゃなくてナッツシェルって言ったからにはもうそこからはちゃんと articulate way で簡潔な短くて明瞭な結論を一言でスパッと言って終わらせて、そしたらみんなも聞いてくれているしということで自分の伝えたいことをちゃんと手短に伝えましょう。Okay, now it's your turn telling me to practice in a nutshell. Okay. Okay, telling me, Yes. my brother's coming to Japan and we're going to take a little holiday, the two of us. Where should we go? Where should we go? 2 days in Japan, not Tokyo, not Tokyo. Oh, you want to go somewhere else? Yeah. Outside of Tokyo. どうしようかな Well, I think there are like 3 options. Yeah. Okay, Kanazawa. Do you know Kanazawa? Kanazawa, yeah. Kanazawa, you have to get on the Shinkansen. Okay. And it's called like a little Kyoto. Little Kyoto, okay. They have a little Kyoto town. Yeah. But it's actually smaller compared to Kyoto, of course. Okay. Well, and I think you can eat many seafood, rich seafood, Okay. crabs, fish. Yeah, and そうだな、他には what about 長崎とかね Okay. 長崎 like lots of great history 出島とかあるし you have 出島 but well you have to get on a plane so maybe it's gonna take time Yeah. and そうね北行ったら仙台かな historical town not too far from Tokyo and it's north so it's a bit cool 他にも栃木とか静岡 Dara. だらだら Oh BJ Yep. in a nutshell Yep. I recommend Sendai Sendai. yeah Good, thank you. Oh my god, that was long. That was long. okay Question telling me. yes So I got married. I've had a baby. I think my next step is I need to buy a house. wow Where should I buy a house in Tokyo? Well, in Tokyo か And should I buy a house? That's another question. Maybe it's not a good investment. そうね Well, It's not far from the center of Tokyo. You can. I'll be back in a second. Miyamiku is like you can go to. I don't know if they are 下町 area. House or apartment Okay. or So, in a nutshell, yeah. you should buy a house in Suginami-ku. Great, we'll be neighbours. Wonderful. ワンダフルなのかなでもあれだよね、ideally 使いたくないね、このセリフね。最初からそのさ、articulate way の言い方ができれば問題ないんだもんね。Yeah, well, do you know what I would say? And this goes a little bit about going back to what I said about doing comedy. Now, when I first started doing comedy, you know, I'd go up on stage without any, was it Marugoshi? 丸腰、with no jokes. With no like jokes. no preparation. Or like no weapons with you. And I wouldn't be able to get the conclusion. I think this idea that people are born good at speaking, born articulate, isn't true. It's a skill you develop.
いや、ほんとその通りなんだよね。Like、この articulate way で喋るのが上手な人ってのは別に最初からそうなわけではなくって、本当経験とか場数を積んで誰もが上達させていくスキルだから、これはもうやりながら、you do it, try it, and you develop it. Yeah. And Mm. then while you're developing it, this is a good weapon, I guess, to have when you aren't being articulate. So, and it allows you to be confident in talking because you know at any point you can just say in a nutshell. そうね。だからまあ結局ね、最初からクリスプに喋れれば一番いいんだけれども、誰もがそういうわけにはいかない。まあ多分生きている間ね、ずっとそんなすぐに結論を簡潔に言えるなんてことはすごく難しいことだから、まあそれはシチュエーションにもよるだろうし。まあだからこそこの in a nutshell っていう言い方さえ知っておけば、こう喋りながら長くなっちゃって、どうしようっていう時にも慌てないで堂々と自信を持って喋ることができるし、で話しながら結論だったりだとか、まあ BJ の場合だったらいいジョークが考えながら喋りながら生まれたら、その時こそ in a nutshell って使えばいいだけだった。知っておくとすごく心強いフレーズですね。And also having this urawaza, it gives the illusion that you are being articulate because people, when they hear in a nutshell, they assume, oh, it's a conclusion, and they forget what you said before. おお、この裏技を知っとくとイリュージョンになると。イリュージョンとして使える。それまでダラダラ喋ってたことってのは人を忘れて結論のとこだけ聞いてくれるから、もしくはダラダラ喋ってたってことは忘れてくれるし、articulate 最後した部分だけが印象に残るから、まあそういった、この人ちゃんと簡潔に最後結論言える人だっていう印象だけが残るっていう、ちょっとした魔法のような裏技でもあると。確かにこれ知っとくと慌てなくて済みますね。済むよね、最後ね。Yeah, especially if you're, nervous in a foreign company, not too sure about your English ability, having to speak in a second language. It's hard to be articulate. So all the more reason to learn this. 私なんかはね、英語が母国語じゃないけれども、母国語じゃない言葉で、まあ英語で仕事をしなければいけない時なんか、特に、まあなかなか簡潔に結論の言えない時なんかにも、まあこの言葉を知ってれば慌てることなく、母国語以外の言葉でも落ち着いて仕事ができるのではないでしょうか。Don't forget, every single episode of 外資系裏技英語 comes with a free worksheet with extra examples and extra practice activities. ポッドキャスト外資系裏技英語すべてのエピソードに1枚ずつワークシートが準備されています。エピソードで紹介しきれなかった例文たくさん載っております。If you want to download these for free, go to the homepage www.comediaki.com 外資系。外資系裏技英語ワークシートダウンロードしたいという方は、コメディアキのホームページに行ってダウンロードの上、ぜひ使って勉強してみてください。So, in a nutshell, In a nutshell. this episode was about how to save yourself when you're rambling and not being articulate. というわけで、in a nutshell、要するに今回のエピソードは、自分の面目を保つ。自己防衛というね、self-preservation だと自己防衛でしたけれども、だらだら喋ってしまった時にどうやって面目を保つか、自分をセーブするかといった話でした。Yeah. Use this useful phrase to help you say what you want to say. And also, we hope it gives you confidence to start speaking even if you don't know the final answer. はい、この裏技を一つ知っとくだけで、自分が言いたいことにたどり着きやすくなるし、言いたいことを言う手助けになりますし、まだ自分の中で結論が出ていない、それでも喋れなきゃいけないっていう時にも、自信を持って慌てずに話せることができるようになるのではないでしょうか。So, anyway, Tenemi, thank you very much for another great episode. Thanks for the advice on the house. ね、なんか途中どっかいなくなってたけどね、BJ ね。Yeah, sorry. Yeah, I had to go out. Just, it was too rambling. Yeah. そうね。ランブリング、だらだら喋っちゃうとね、BJ、聞いてくれなくなっちゃいますけれども、そんな時に、in a nutshell をぜひ皆さんも使ってみてください。So use this phrase this week, and we'll see you again next week for a brand new urawaza. So, in a nutshell, please use in a nutshell. 今週ぜひ in a nutshell を使ってみてくださいね。それではまた来週です。バイバイ。Bye. Thank you. Take care. Wow.
裏技英語を聞いてくださってどうもありがとうございます。ぜひサブスクリプション登録をして5つ星評価とレビューをしていただけると嬉しいです。レビューは大変参考に、そして励みになります。私たちはストレッチゴールとして50レビューを目指しています。Also, we are currently uploading every episode to YouTube with our Zoom recordings and animation. Please subscribe to our channel there too. Twitter そして Instagram の外資系裏技英語アカウント裏技英語もぜひフォローしてくださいね。And if you like the podcast, tell a colleague, or better yet, send them an official Urawaza Eigo line stamp available on the Line Store.